E next step ta sigui pone preshon riba minister di Finansa pa e publiká e sifranan. Nos di komunidat ke sa ta kuantu ta e debe total ku tin riba Kaya Habrí kual nan no a paga. Anto minister a menshoná ku a duna nan schikking. Schikking ta nifiká ku bo ta kanselá un parti dje debe ku nan no mester paga mas. Nos ke sa tambe ta kua ta e montante ku a wòrdu kanselá pa e notarionan. I nos ke sa tambe dikon bo ta kanselá esei. Pasobra si ami tin ku paga 35 florin pa kue shushi, ami si un taña schikking ku òf sin sè mi tin ku paga. Mi tin ku paga mi aanslag di OZB. Mi tin ku paga erfpachtkanon. Dus e pueblo tin ku paga tur su balastnan kompleto, si no e taña ku deurwaarder riba su dak, mientras ku un grupo ku tin debenan milionario si ta sali free. E ta inhusto i ta p'esei tambe nos di MFK a trese un proposishon di lei pa asina ku evitá den futuro e situashon aki ta bolbe tuma lugá. Kiko e proposishon di lei ta kome i bebe? For di awor ora un notario pasa akte, promé ku e por inskribí e akte ei na kadaster e mester a paga e belastinganan. Si e no paga e belasting e no por inskribí e akte. Esei ta garantisá ku gobièrnu ta hasi su sèn den kaha den su kaha. Loke tambe tin den proposishon di lei ta ku mester bin kòntròl riba e derdengeldrekening dje notario. Pasobra e notario òf kinanan no tin un klas di kòntròl riba e sènnan ku e notario ta manehá. Pasobra ora bo kumpra un kas bo ta stòrt e sèn riba kuenta dje notario. E notario mester sòru paga e debenan.